¿Sabías que tus ronquidos pueden indicar microdespertares y poner en riesgo tu vida al volante? Si sufres apneas y ronquidos, es probable que no tengas un sueño profundo. Esto se traduce en fatiga, microsueños diurnos y mayor riesgo de accidentes. Con nuestro dispositivo de avance mandibular tenemos que bajar las cifras en cuanto a ronquidos y en cuanto a apneas. Y cuando hagamos que bajen, tendrás un sueño reparador, más energía y seguridad al conducir. Ganarás en salud y en tranquilidad. ¿Quieres un viaje más seguro cada día? Síguenos, comparte este reel y contáctanos. Tus apneas no solo te afectan a ti, sino también a los demás en la carretera.